Tua le 12 cing zo hi te, Bible study kipan masa tawh hi tua ciang na, choir practice hi bang maw. Thukitna tawh a masa tawh. Maw Topa, tuni na nipi siangtho nite, ko teng hih mun a kikhaikhawm, na biakbuk thiangtho sung kikhaikhawm in, biakpiakna kizak laitakin tu laitak zongin ah, Topa aw, nangmah i kammal tungtawn in kihanthawnna kikupna nei tu hi hang. Tua theampo in ah Topa, nangmah in hong hilhna hi zaw ta hen ah Topa aw, na kammal tung zong a kote in ah a thuk zong in ka din zawh natu, ngaihsutnate le Topa aw, a tepte theinate in Kha Siangtho Topa nong lah lak tan ci-in, hon theampo Topa Jesu min suang kong ap hi Topa Pathian aw. Amen. Kuama lu kiau hiam? Tua le tuni Lai Siangtho kikup tu sungah kihilhna zong hi bo hi, Lai Siangtho kikupna hi. Tua sungah tel Lai Siangtho se Joshua tunung ni vei sung sia Topa Jesu i sontehna tawh hilhnate, tapa taimang thu hi zong, Samaritan mipapa thu hi zong kizang zo hi. Tuni sia Lai Siangtho lui sung paina tuk khat te kong tel hi. Joshua a lian 20na bup hi vai. Tua sungah Joshua sia sia masa bel ngaihsut tua. Topa Pathian na Judah minamte Egypt gam pana suahtakna tua tel sia sia Mosi. Mosi zawh cianga Egypt pana pusuah theampo sia sia, Mosi a mama zong a pusuah theampo khat zong kikhen ngawl a, gam sungah vana pana ci siat hi. Ia, Egypt gam pana a pusuakte sung pana Canaan gam a tum sia sia Joshua le Caleb bek mah hi ci hi. Ina te zong tuat leng sia a tangthu pi sia sia ngaihsut tu thupi peuhmah khat. Egypt gam pana suakta ting nih bangbang ci hi maw. Ting li bangbang te sia sia Canaan gam tum siat bek tak mah le nih bek tum. Ina te sia teng sungah bang teng thu piang hiam cih leh kum 40 sungah thu piang. Ina Pathian ina a minam sian hi ve. Egypt gam ah lianci mu a lui teng, duai biakna teng theampo a he teng maw, te teng theampo sian cip hi. Te teng tina lampi kal la tua kum 40 sungah a piang tawm, lui sungah thei zawh ciang a piang tawm teng bek mah theng hi lui lam. Hi sia sia masa bik bel i ngaihsut thu khat. Ina tu laitak Kawlgam kumpite na ngalkapte sung sia tu i ngam ngalkapte a phakik tu i deih leh khepcing tung sia teng that lum sia liang te phaphiam bah ci khong. Te bangmah zia Exodus ci a pusuahna thonmyo a cian sungah a om teng theampo sia sia Egypt gam pan a pusuak sia sia mihing nih bek mah suakta. Tua sia sungah a khak bel ciangah tua lui sung pana a piang tawm teng theampo lampui tu ina Mosi zawh ciang Joshua tel hi. Ina lampui zong Joshua le Caleb bek mah thuman a sak sia cian a, tua sia tua na Canaan gam tumpui. A masa bik bel Mosi na bang kanpui hiam cih leh San Tuipi kanpui suaktaksak. Ciang a kik ciangah tui khat mah kan a leu hi ve ci sia sia, Jordan mun kan phei tu sia, Canaan gam tum dektak tu sia ciangah kua na lampui hiam cih leh te ciangah Joshua na lampui sak, lampui nih zang hi. Ina tua Canaan gam Egypt gam pana a pusuah ciangah suaktak San Tuipi a kan laitak sia Topa na a lampi vangsak. Ciangkhut sa la ciangah dam vangsak. Topa i vawtsak lam tawn. Ahi hang Canaan gam a tum tu, Jordan mun a tum tu le leute Topa na te sia a lam vangsak pai ngawl. A mite na si na ya tungtawn na kong kantansak ci. Ina a piang te si a kangto kangto bang si tan zo ciangah Canaan gam tumsak piang. Ina te sia sungah Israel minamte a mi thakte ci dong e, mi lui teng bo lo tan. Canaan tum te tak sia mi thak teng sia sia a mate le bate a kimuan theihna tua. Te sia muanna tungtawn a dingsak. Ina Canaan gam Pathian gam sung i tumna tu khak bel sia sia ama muanna tungah a din ngamna te sia a deina hi ci. Te sia sungah Hiah Joshua a lian 20na sungah a hilh kiksa bang hiam cih leh, Mosi hun lai-in ah ka hilhsa ci. Kanaan gam tum ciang na bangbang vawt tu ni hiam ci a gamtatna tu a hilhsa om hi ve. A hilhsa khempeuh a cing dildelsa hi na, ahi hang Mosi sia a nuntakna kila zo hi kawm, amah na lampui thei nawn ngawl hi kawm na, Joshua tungah sawl kik hi ve. Tua Joshua tungah, tua sungah thupi bel a sawl sia bang hiam cih leh, i zak tei ngei teksa hi na, bukna khuapi ci na, bukna khuapi luk vawtsak hi ve. Tua teng sia vawt na na in ci a sawlna. Tua na hiah sungah, Lai Siangtho sung en leng, Topa Pathian in Joshua sia sam a, nangma le Israel minamte sia, te tungah na son tu sia sia, keima le Mosi tungah ka vaithahsa, mihingte nuntakna khat po that a, a ngaihsut tawm in a khut khial tha de maw. A mat tameh ci ve maw, Kawlkam na mat tameh. A mat tameh ta mi daw tu di phi zui ci ve te tai na, ta te bukna tuk khua na vawt in ci. Ta sia sia, tua a phulang kik nuamte na, hong pai na hong del hi le. Tua khuapi sungah a khut khial Pasian a tai ta hen a. Tua sungah a om, a uhamte le a ciampi sia kong ki-ap ta hen ci ve. Tua sungah ciampi sia na, tua sungah tengsak tua, phulam sia na tua sungah om laitak teng that lum thei ngawl tu hi. Hi na, a suatakna tu sungah khut khial tha. Ahi hang sia sungah cihnopna, tualthatte cihna hi ngawl ve. Hi na, i unau sung khawng khut khial tha, ngawl khat tawh kihal tha, kihau a, te ho ciang na, khialna vawt tha te. Te te tu. Ngaihsun khol ngawl, Jesu sungah ci bang hi leh, a mat tameh ci ve, Kawlkam mat tameh ci na, muanmawh ngawl bul a khut a khial te. Hi na sia sungah cihnopna, muanmawh ngawl bul a khial te ci sia sungah, ei zong i muanmawh ngawl bul a khialna khat om hi te sia, Adam pan i luasuk sia. Ta sia zong a cihnopna hi ci. Hi na, ei a tua i lak te sia te sia hi na, i sia sung sia muanmawh ngawl bul hi na, a khial te. Leitung a i pian pan kipan ei, khial nuam ing ci a kipai hi ngawl. A pian pan a kipan a khial nam a kipai sia sia. I muanmawh ngawl bul a i luasuk mawhna sia cihnopna hi ci. Tua ciang na tua papai suak sia na, tua khut khial tha sia na, a nungsang pan hi na, tu sontehna na kei, ka suakpuite khat, khat na thalupsak na te sia phulam tu. Ei, Sizang mite, Zo mite, kiphulam hi ve ngei na. Phulam bale zong te sia sia, kimai en kik a bang kilut kik ci tu pawl. Thu le la tawh kilut kik a, meipum cisak, kisuak kik ci tu pawl. Te sia, te sia luang tua, bang hisak hiam cih leh, Egypt ngam, Israel ngam theampo sak pan na thang dong, a kilawm va lian san veu a, khua luk koih hi. Tua khua luk a thiampite le pasalte na, uhamte na uksak. Tua sungah khut khial khat sia hong tai, tua khua, khua dangte hi maw, khua luk a tepte sa, khua luk te lian sungah a tai teng bek mah suak ta. Tua khua a tum poma ciangah, a khua sungah a ciampi sia kung le uhamte kung a tu, kei khut khial kei hi, ci na hong kiam cing tau na ci zawh ciang tua sungah kikoih a. Tua sung pan a, a om lai teng ci tawh. A nung pan na phulam tu na hong pai sia na phulam sak thei ngawl. A nuntakna nget hang, te sia sia, thatlum thei ngawl, thatlum kik thei ngawl. Tua a koi suatakna tua sung pi. Hi na, ziak sungah, Mangte na City of Refuge a, bukna khua ci hi, a bukna tu mun. Tua a buk lai teng peuhmah a ciampi pa i nuntak laitak teng hi sese. Tu in ah, ei bang khat na khial tha tua khua tum hi leng, tua khua hong sang tua hi, a uhamte le a thiampipa, tasia a sang, tate i nuntak laitak teng peuhmah kuamah in bangmah lawh thei. Hi na cinopna sia sungah, a thuthu thu khat om hi ve. Ei zong tawh le tuni na tapidawte koi sungah tai hi hiam? Ei tu laitak in Topa Jesu mun. Ei sia tu laitak sia sia, Pathian i khuapi City of God cia Jesu thiampi a sepna munah tai hi ngingi. Hi na Topa Jesu kungah tu a, ama khua a tu peuhmah, a khua cih teh kimu thei khua hi nawn ngawl na tuni Jesu kungah a tu peuhmah sia suahtakna kingai. Hi na Jesu sungah Lai Siangtho lui sungah Joshua tun sungah ci bang hi leh, a hong sang a thiampi sia nuntak laitak teng bek mah suakta, tasia pa bang ci zezen hi leh, a pualam pa sia that lum thei. Suakta nawn ngawl. Ahi hang tuni ei a tu sia le leu sia bang hiam cih leh, ei hong sang sia thiampi sia Jesu hi a, Jesu thi kik tu hi leh kisuakta nawn nawn hiam? Jesu sia thi nawn nawn tu hi ta na, ei tawntung a tu suakta hi cihna hi. Tuni ei i lak tu a dik pen sia te sia. Tuni nang le kei Pathian i khuapi sungah tu takpi bukna khuapi ahi Pathian but sungah, City of God sungah a bu takpi na hi na leh, hong sang ahi Jesu sia thi ngei nawn nawn tu hi kom, nang bang na kuamah na bangmah lawh thei nawn, tua hi Mangpa zong na lawh thei nawn nawn ta suakta. Hih sia thu sia thuthuk hi na bang hiam cih leh tua hi ta, ei Kawlgam sung khawng bangah, Zangkong ko siam pawlpi bang hong son leng te sungah pasalte nupite tentan pete pawlkhat bang ci cih leh, ngupna ngate zong rapture a pammal tu om. Ciang na a ngamtatna sia kik le zong ngupna tan kik tu cih te pawl maw. Hih sia thu sia thuthuk sia sia bang hiam cih leh, hong sang thiampipa thi nawn nawn tu hi kom, tawntung a tu ei nungta tu hi a, tua ngupna sia sia kitan thei nawn nawn hi cihna hi. Ngupna tan thei ci upna sungah na om zizen uh leh te sia tuni ngupna a ngah ngawl hi zaw. Ngah peuhpeuh ngawl a tan tu a um tu pawl. Hi na ngupna hong ngum cihna hi na. Ia, Lai Siangtho lui sungah om ia Israel ngam sungah bukna khualuk a ci sia sia ngupna koina mun hi a, ngupna tuna mun hi. Tua ngupna sia sia, Lai Siangtho lui sungah hi leh a sang thiampi sia thi ciangah ngupna te hiam bawk hi. A hiang ei tuni a, tu laitak, tu hun a Topa Jesu ciangah i thiampi Topa Jesu i hong sansa mihingte tu na i thiampi bang hun a thi nawn ngawl tu tawntung tawntung a nungta hi ci. Hi bia Lai Siangtho sung ci mah, zei ni tuni zing ciang a nungta ci sia tu sia. Ei a zong tu, tua siapa i hong ngupna sia sia, zei ni tuni zing ciang a tua a bupi a kicing cihna hi. Hi na, tua hi ta upkhialna hi, ngupna tan thei ci hong, tu ci ciang na pawlpi ci ta hoih ngawl hi ang, AG pawlpi bang sia sia tua, ia, Reindeer khua, amate headquarter mahmah zong a kia sia, hi bia lian lum lo lin a sia sungah a khial kik te na tan kik tu hi ci sia, te sia tungah ding thai ve. Hi na, ngupna tan thei dinmun a ding. Ei tuiphum tapi lo te ngupna tan thei dinmun a kiding hi ngawl. Bek dong ngawl. I Lai Siangtho sung mahmah zong na, ei hong sang sia Jesu hi na le Jesu thi nawn ngawl tu hi kom, kei zong thi nawn ngawl tu, bo nawn ngawl tu. Tua ngupna sia tan thei nawn ngawl tu cihna hilhna hi. Israel minamte ziak sungah a tai ciangah tua inn sungah, tua khua sungah tum ciangah a suatak bangmah. Eima ngeina sung khat en le leu tawh. Eima ngeina sungah i et tua bang om ziam cih leh, inn te ah tu khuasang khawng na phawk leute inn i tum ciangah, i dang mailim nei te bang na mailim hui a lai ang sat ah khuam sia sia sut kici ve maw. Khuam lian bel a lai ang lian a khuam tawh om sia sia sut kici. Inn a sut ci ciang bang hang sut ziam ci. Ei tu nung khawng dong Tedim sung khawng a theologian ci a Pathian thu ngaihsun te hong na ngaihsun hi. Tua sungah sut ci sia sia kisut cihna hi. Hi na tanglai ah i pu i pate khutkhial tha om le. Zia a, Lai Siangtho sia tu kisia lian. Khutkhial tha om le tai cing teng ta tua sut sia pom tu hi tua hi. Kisut cihna hi tua pom. Tua pom man bo le, i khua sung khawng dong a ei u le nau kihau a zuk a man kham a kithat lum ciang tai a, ama inn sia hi la lai e. Tu kei bang na ka suapuite khat nguan na tha lupsak. Hong that lum sia kei del hi leng. Hong that lum sia ban a kong tai ciang le keima inn a, koma inn a tai ta tua sut sia pom ta ci. Eima Sizang ngeina hi tu sia. Zomite ngeina tu Zomi ci Tedim kampaute ei ngeina. Sut ci sia dik pen. Sut ci sia sia, kisut cihna hi na. Tua sia pom ngam bo le bangmah lawh thei ngawl. Tua sia eima le eima sungah kikhial khak ciang maw. Hi na, a that zu, nidang a sia sia zu kham an kham hi ta uh, hi hi uh a, khial tha thei. Tua khial khat sia sia, a phulam nuam khat na del na pho le, a phulam nuam sia pa inn a, tai cing teng na sut sia pom, bangmah lawh thei ngawl. Eima sung zong Pathian thu ci sia sia, ngupna thu ci sia om sa na hi ni nge. Tua sia zong ei Sizang mite i tel tu. Hi na sut ci sia sia, sut tung, sut nuai, sut phei ci khawng kinei na te, i phawk kei kei tu hi ngam. Hi na eima sung zong a ngupna ci sia sia na om sa. Ciang a te sia sia eima le eima tual sung a, a kivawt kha te. Te i inn huam sung en leuleu. Tu, koi sung pai lo. Tun ciang le hi nawn bo in i dang, Tu zong om peuhmah lai, innka kinei a, innka dawn a tui kuang kikoih hi ve. Tua sia a dik peuh om. Ei, a dik peuh kha om hi. Hi na, ei si a mi peuhmah hi leh, i ngalte, i ngalte khat, i ngal vot khat tawh, i salte zong, silate hi zong, ngalte khat zong pai cing teng in ah, i tui kuang tui ning hi leh vot sia thei nawn. Innkuan sung i san kul hi ci. Hi na, tua sia uh a, i ngalte, eima i ngal votte a suatak theihna tu a i koih hi ngi nge. Inn sung tawng koih lang ne thei ngawl thei ve maw. Hiam, i siyangte dan ngaihsun kik leng tua sia ngual a tu a suatak a tu a kikoih hi ngi nge. Hi na, i thupha sanna ci va dak kong teng tua sia hang hi bana hi. Innka dawn a kikoih hi ve maw, tui kuang sia he tek. I khamtung a om ngei peuhmah kei vai. Tua sia sia i ngalte hi zong ciang na, liangna khat po hi zong, tua tui sia pia zo hi na leh, eima sungah i sung suam kul. Hi na, ang ci tu hiam a, tha hawl ci tu hiam a, tua sia pungsan. Ciang na, i inn ah an i piaksa khat, sia sia bang hong na nga vot thei ngawl. Eima dan hi. Tu ciang hi leh taung khawng te kihi nuam ngawl ta na, i tui niaksak khawng te i vot sia zong om ua. Ciang na, sila khawng a man, sal khawng a man, zan i hi khawng te zong, a nuntakna khawng vot sia ci khawng zong om lel lel. Te te i phat ngawl na. Hiam, a thu a ci leng hi na lai ci bang mah na, tui kuang hi zong, inn a om ngal khat hi zong. Hi na, tanglai, i pu i pate ci tawh, tete hun lai a, suk khawngte, tengawn khawngte hi zong, ciang na, Tedim sam khawngte zong. I ngal matte sia, an pe ngawl het ci hi. Ci nopna na kei that lum kik thei tu hi cina hi tua. Tui khawng pe thau a dul ngawl het tui lel, man lel, man a, inn a, ma sal a koih cip tui lel te a. Te peuhmah hi na po le, tui zong pe ngawl, an zong pe ngawl. Hi na, tua sia i koih. Hiam, tui pe zo an i lo le, eima innkuan sung i san pai kul. Hi na, tu laitak, khuate a om hi ve maw, i nidang tawng peuh a hong teng, khuasak bang sia sia, khuakuan Tabang khua sung ci tawh hi a, Savaikun Tabang khua sung a tu dong, thi dong ma hong om ni dun ci sia bang sia, Falam pan a man hi, ama an pia, tui pia hi ciang, innkuan mahmah te suak ve bang mah kikoih. Ciang a, khuasak pan bang ngal khawng Tabang khua sung a bilkham ci sia, bilkham ci sia ngawn te ma hi na, a pianna suahna kitel miang ngawl sia na ma, inn a ta bang a koih, a inn bang ko vai tham ko tong, a vai khawng hi thong hiam. Tua sia sia ei, i tui nia, i sut sung suam sung a, i san sa te. Hi na, tua sia na kibang in tai Lai Siangtho Joshua sung a sia sia. Tua khua sungah a tum peuhmah sa, a khua pana a uliante, uahamte le a ciampi na sang zo hi po le, tua sungah om laitak teng, tua a sangte ciampi sia a nuntak laitak teng in ah, bangmah bangmah lawh thei ngawl hi. Ahi hang, tua a ciampi sia a ci leleu le, a phulam sia phulam thei, kai kia, taya yung la kisuai kik thei, thatlum lam le thatlum kik thei hi thong hi, suakta ngawl. Suakta nawn ngawl. Ahi hang tuni ei lam sia suakta nawn ngawl le sia ngawl. Ei ahi le tuni na, ei suakta tawh hi zo ci ci. I ciampipa na ci ngei ngawl tu hi ko. Tua sungah, Israel a phulam sia kungah, a sang siapa, ciampi siapa ci zo hi le, ap thei ci thong hi le. Ya, khan man na sung bang ci hi le. Tua phulam tu sia na hong zui ahi le, ama khut sungah ap kik tu hi ci. A ciampipa ci zo hi na le. Hi na tua sia, Israel te na tua sia, a suahtakna tua, a koi tua, a bukna tua, a khulung ya tua, a vawt sia, khualuk om hi, a ngam buk khualuk om. Hi na Topa Pathian na a ci ma Moses kungah vaithak hi na vawt man ngawl. Vawt man ngawl uh a Joshua kungah sawl hi. Hi na tua sia sungah a sahsang lungbel pan a kipan a nuai dong a, tua sia luk teng sia sia, a ol taktak a kitum theihna tu khua vawt. Ol taktak ci ciang a, paina tu lam a haksa hi ngawl tua. Tua ciang na, tabang a khutkhial tha om le, mikhial tha om le, ol tak a lut theihna tu mun a, a kivawt khua hi ci. Hi na sia sia, ngupna thu tawh kisai. Lai Siangtho Lui sungah ngupna le, ei Lai Siangtho Sang sungah ngupna tua lam hong lak kholna le, Lai Siangtho Lui hi le suakta suak ngawl ci sia maw. Lai Siangtho Thak hi le suakta suak ci sia. Hi na tu, thukham tawh nuntakna sia sungah, suahtakna sia sia zui zaw hang hi. Thukham thak sungah Jesu zui zawh hangin ngawl a, i thiampipa na a tawntungah hong sang ahi uh. Lai Siangtho lui sungah thiampite sia a thi thei thiampi hi a, Lai Siangtho thak sungah sia a thi nawn ngawl tu thiampi Jesu na, amah i khuapi a hong sang, i bukna khuapi sia sia Pathian khuapi hi ci. Tua sia sungah bangbang na vawh diam ci leh, a sausang bel sia sia Galilee hi na. Tua sungah Bethsaida ci a, Bethsaida khua kivawt a. Ciangah tua sia thangsang a Ephraim mual tungah sia sia bang koi hiam ci leh Shekhem, Shekhem ci sia sia bang kia Jericho hi na. Ciangah Judah mual tungah sia sia Hebron ci khua tua teng koi a. Ciang na Hebron khua hi ciang na Jordan ngun lang khat a bang koi hiam ci leh Jericho, Jericho khua mai a bang koi hiam Reuben khua, Reuben khua a, Bezer khua koi hi. Ciangah Gad khua a sungah Ramoth khua ci. Tua teng theampo sia mah i bang a kikoi suh dildel. Hi na tua teng sia sia Joshua hun sungah a kikoi phiang thu hi. Hi na Topa Pathian na Israel minamte, a minamte tuni ei zong Israel mi thak ci ciang Jesu hang kawm a Israel minam thak kizaw a, Abraham suan thak kizaw a. Tua teng a tua a lui a, a kikoisa Lai Siangtho lui sungah hilhna theampo sia sia Lai Siangtho thak sungah zong a Topa na hong sawn to a, i tel ding tu na a kikoi Lai Siangtho. Hi na hi Bible study i vawt ciang i ngaihsut sia sia a huampi a khat vei i tel maksak kul. Teute a sungah tum suh leu sia na thu bel thu bel i tum tu i tel kul. Hi na a huam a thu sia tel ngawl a khat vei sia, bang kam, tu lai ta pawlkhatte na pai sia na, thupha ka hong pia mang pai ci hong pia pawl hong. Hi na thupha piau tu dan zong om a. I thungen ngong ngong te mihing theampo hi tu patang no pa kipan thungen i ci lang thungen thei. Hi tua thungen patang no pa i thungen khat sia sia mah le, um a mel a ngen hi te man hi hi hang. Thungen dan ei kong ai sun sai te thungen sia a man hiam ci te mu. Bible study i vawt sia mah te sia. I te a haw ciang hi zong Pathian kammal a pusuah ciang hi zong thu i nget ciang hi zong i biakpiakna hi zong ciang na i samaw biakpiakna, a tuatuam biakpiakna vawt hi zong man hiam man ngawl hiam ci sia sia Lai Siangtho sung pan a lui pa kipan a tha a hi kik. Tu ciang na bang bakal sun hiam ci le pawlkhat na Lai Siangtho lui sungah Israel minamte a suahtakna tua Paisan kuai vawt lai a tuuno ci ta ci bang ma khamtung khawng ci a sia na khuabup cian sua sia na sial ngau a ci sia ta a pangtung khawng kinuai a mi khawng kinuai ngawh thung ci bang. Tang khawng te a hi tu mai. Lai Siangtho i study ciang te thupi bel. Tu hun a tu ma Jesu ma hun tu ma. Tu hun tu sia bang hiam ci ci. Tuni nang le kei ngan hing ci tu na. Hi bia sung ci bang ma ngan hing ci tu na nang hong kitan hi nong la. Topa Pathian na tapa khat bek a nei thisan ci tu hong tan. Tuni ei Topa Jesu na a thisan maitang a hong nuai ngawh la hi hang. Jesu a sangsa peuh mah sia, Jesu i thina huhna kei ka mawhna thi zo a, Jesu i thawhkikna huhna kei suakta zo a, thawhkik zo in Jesu tawh a nungta khawm hi zo in a ci peuh mah sia sia. Tua thisan teptehna tawh na Topa Pathian i thin sung ama muhna tawh hong ciamteh. Eima le eima kiteptehna sia ngawl. Paisan buai hun lai-a a kingo tuuno thi tuuno pangtung a kinuai bang a mate le mate kinuai hi mate sia. Tua sia hun hi nong ngawl a. Tuni ei sia Topa Jesu sia i sang lian ciang na ama i thisan tawh na suahtakna i ngah zawhna mawhmaisak na sia ngah zawhna hun na Pathian i muhna Pathian i thin sung hong kiciamteh. Tua sia a thupi bel hi tuni. Eima le eima khat veve. Zukham an kham khong uh po i ngamtatna i khialna theampo sia sia. Tuni tua teng theampo kipuapha zu ten tu. Ciang a khial le thang a Topa kong mawhmaina ngen kei tu. Tua sia maw zo, tang zo kisa sia tua. Suakta kinga tam, kisa tam tu mai. Ei vawt thei sia tu na suahtakna hi ngawl a. Hong vawtsaksa Topa Jesu i hong vawtsaksa te tungtawn a Topa Pathian na a tapa i vawtsaksa a sang sia hong teptehna hi. Khat veve ei mai hi thei sia tua lungkimna le om hi ve. Ahi hang Pathian i sang pan hong sanna hi peuhmah. Eima le eima kimuanmawhna kisanna hi thak thei lo ve. Tua hi ta, Tapidaw sung, thumte sungah, Khristiante sungah, a tampi sia tu sia hi. Eima sang pan a hi kisakna sia tong hi. Pathian sang pan a bang bang na hong sang hiam ci sia sia, Lai Siangtho hi hong son bang hi tel ko. Thungetna khawng zong eima nget teng bekbek tawh ngah tawh ki-um. Ahi hang Pathian in ah ama deih bang a nget tu ziau bang te. Pathian in na deih bang hong ensak thei ta ni ci tawntung kul. Topa Jesu in ah a kha bel ama i singlamteh tungah hong thi tu lai in ah Gethsemane huan sungah ama zanbup thu ngen hi ci uh. Tua thunget ciang bang hiam, Pathian tawh kipaukuina hi. Ahi hang zingsang teh a kha bel a thunget ciang bang hiam, hih haisia tawh hong kipialsak tan ahi thei leh ci ve. Ahi thei leh hih hai tawh hong kipialsak tan. Ahi zong ci ve, Topa nangma deih bang. Tuni ei zong i nget theampo ziahziah ahi thei ngawl lo tam peuhmah hi maw. Ahi thei leh ci vive mah a kingen. Ahi hang Topa nangma deihna bang ci ziah ei kici zo ngawl. Eima sia mah ngetna tun tawntung. Nget ngawp zong a kingahna mun le om tha tu hi. Ahi hang tua nget ngawpna ziahziah i thunget tu dan bang Topa na ama deihna bang hong koisaksa tu bang hi. Khat sim teh i nuntakna sung mihing sim ka tute khat sim i min ka he hi hong ci hi ve. Tuni ei i min khawng zong khat ve u pawh kila lai hi ve. Hi hang i lai bang hi le Topa na hong lel bang i min tawh dong dang ka tu khat sim teh ka he hi ci bang mah. Tuni nangma i kisapna bang le nangma tu na Topa na siman king ci tawh plan hong neisaksa hi. Topa na na nuntakna tu na pianna pan kipan na ci dong na khialna tute le he, na phatngawlna tute le he, na kalsuanna tute he, na ngaihsutna dongtak he. Ngaihsutna hong hi ngawl sia duai mangpa hi le. Hi na i kalsuan khial sia bang hiam ci le, kalsuan ciang liang le dopa duai bang na hong he pai hi ta ni tete lam hong pialsak ci si i tel mah tu khat hi si. I ngaihsutna bek i koih sia phamawh lai duai mangpa hong he zo maw. I thin sung i ngaihsutna hong he sia Topa Pathian hi. Tate theampo tuni bangzah ta na piangthak zo hi hang khial kik thei i hi uh lam zong hong he zo. Tasia ta na khial kik ta zong piangthak zo hi, Jesu Khrih Tapa sang zo hi cihna a thisan tawh hong teptesa, ama kung a bialsa te theampo ziahziah ama na khial piang te hong he hi tan. Tate ziah Topa na a hun ciang hong khuan lo tawntung na nget kik kik tu bek hi bek. Ci si a, tasia phawk te. Tasia hun a ziak sungah bukna khuapi sungah tumsa eite. Ziak i biakinn sia mahmah zong sia, biak a inn hi ngawl, i pawlpi zong a kimu thei pawl le sia hi ngawl. Pathian tawh kipe le sia hi. Pawlpi mi i suah le sia te sia hi. Ina, US a om siang pawlpi sungah pawlpi member ka hi uh a, vantung gam ngah tu hi ngawl le. Hi siasia leitung a kimu thei kipawlna sia hi a, a kipawlna thupi sia a kimu thei ngawl Pathian i hong san, Jesu i thisan hang kawmin a mawhmaisakna a sangsate i kipawlna sia pawlpi a sit hi a, tua pawlpi sungah a om mite theampo sia tawntung tawntung a tun a Topa na hong sansa hi. Ama sang pan, ama sang pan hong sanna hi lo. Tuni biakpiakna i vawt ciang zong eima sang pan na hi kisa peuhmah hi hang. Tasia thupi hi ngawl a, ama sang pan na hong san tu sia, i thungetna, i thin sungah i lungmulna, i thin sung piakna tasia sia i zak tawntung tu tasia thupi bel, tua tasia ciang na ei a suakta taktak piang hi ci sia phawk tu. Hi na ziak sungah Israel minamte sungah a vawt theampo sia sia thukham hun sung hi a, Pathian tawh thakhat thu a kipia awna sung hi a, tua sungah Israel mite nuntakna sia sia zuizawkna thukham pan kipan zuizawkna thakhat. Tasia pan a zui zo ngawl hi kawm a Pathian na ama na hong vawtsa. Tasia sia upna tawh kalsuanna tu sungah Topa na hong kalsuanpui lo a. Tuni nang le kei zong i mimaw mikhial i hihna pan a, i mawhna teng pula a, ziak sung zong a, Lai Siangtho lui sung zong a, Joshua i ziak sungah bukna sia sungah a mawhna teng a pulak zawk ciang na siampi na sang. Tua bang mah nang le kei zong i mawhna i pulak zawk ciang Topa na hong sang. Hong sang taktak hi ci sia mahmah zong i thin sungah tasia sia i vom mah sak uh le. Tua hong sangsate theampo sia sia hong sang siampi tawntung nuntakna sungah om hi kawm, ei zong tawntung nuntakna sungah a omsa hi ci sia a lak nopna in a Israel minamte tungah Joshua lai sia sia Kanaan gam a tun a thet tiangah a vawt a nuntakna tua na lak khol hi. Nang le kei Pathian i Kanaan gam tun a hong vawtsaksa tawntung nuntakna sungah Jesu thisan hang kawm na tum zo hi kawm na hong sang i thiampipa na tua pan a hong ompui ngingi, tua sungah hong koih a, na nuntakna, na tha nuntakna te sia sia mah na a khut sungah hong koih ngingi. Duai mangpa khut sungah hong ap kik ngawl tu hi. Ziak sungah mikhialpa sia sia a phulampa kungah Ka sang ciampipa ci ciangin ah, ki-ap kik hi ci. Ei hi leh ki-ap kik nawn maw tu. Bang hang, i Topa hong sang sia sia, tawntung nuntakna sung om hi kom. Ei sia tawntung nuntakna sung om sa hi ci sia tuni in ah a thak na phawk tawng in. Tuni Pathian in hong vawtsaksa, ama i deihna bangah a kalsuan ciam tu ei thungetna hi tawntung tu leh. Tuni ngupkhiatna kitan thei hong ci khawng te, i na ngai maw le te thupi hi tu la. Ziau, patang vai na ci ziau tawng. Up tu le hi bo, san tu le hi bo, na ngai tu le hi bo. Hong sang Pathian sia sia, tawntung nuntakna neipa, hong sang sia na, bang hang dawimangpa khut sungah hong pia kik tu. Hong sang takpi hi le. Hong sang takpi ni sia sia, na thin-nopna dan hong muan kul hi pe. Hi na tua ta na, mi siangthote bek rapture pai tu hi ci khawng, hihte khawng te leilot thu hi le. Pathian in ah, ei mihingte bang hi maw. Pathian in hong kamciamsa, a kamciam pian ngei maw, a kam a man a phiat ngei maw hi. Ama sung om peuhmah tawntung nuntakna sung om zo hi hong ci zo nong sang Jesuh tungtawn a sang peuhmah hi le a suakta sa hi a. Tasia thinmuang hithiat a, i biakpiakna zong tasia tawh na i kalsuan thei. Bangbang ka hi ka tawm ngupna a ngah takpi mah khong i ci mial mual lai tu hi le, tasia hi le, tete tu hi a lau ve hi. Hi na leitung ci le sa sungah, hi nang na ziau sung nong kai ka son mi sa hi na letsong kipiak khawng te i lungkim nong ngol te letsong khawng kingen ki hi. Lawm ta khawng te bang sia a ki-it laitak ki a, kham ki a leisak ta, khut zung bu leisak ta, nai leisak ta. Ahi hong a kidei nawn ngawl te lawm dang khat nei san te teng khawng kingen ki. Pathian in ah hong piak letsong sia mihingte i piak bang letsong hi ngawl a, tawntung tu in hong piak hi. Tuni nang le kei tu in ah ngupkhiatna sia sia, suahtakna sia, letsong hong piak hi. Ama letsong sia man ah la kingei nawn ngawl tu hi kom. Ei ngupna kitan thei nawn ngawl sungah hong piak ngupna sia tan thei. Hong ngup letsong, hong piak ngupna letsong sia sia kitan thei nawn ngawl hi ci sia i kalsuanna tu in ah tuni hi a, Lai Siangtho lui sungah kihilhna tungtawn ah a thak sungah Jesuh i ngupna sungah a lungmuang hi tek tu, ci sia thupi bel hi ci tuni in ah i Bible study tungah ngaihsutna la tek tawng. Topa in ah khat sim tek tungah Topa hong ta hen. Amen.